Kom op, en no weer even. Probeer de bal in ploeg te hâlden. Ja, die van die. Doe maar, doe maar, doe maar. Kom maar, nog een keer. Kom maar, Lisa, doe maar. We gaan net daar via rennen. Hij is aan de kant. Sanne, Elby. Corrie. Ja, kom op, Corrie. Snel, snel. Oh ja. Mariana. Kom maar toe, kom maar toe. Hanneke, doe doe. Weet je niks. Op en oor, Buda. Hoi jongen, die bal even stoppen. Goed zo, Ineke. Ja, dat niet doen. Achter die. Nee, hè? Nee, nee, dus die is bij de ronde, hè? Misschien ben ik maar bij de ronde. Ja, dat zit wel in. Net happen, net happen, net happen. Goed zo. Oké, mama en pak alweer. Nou, eruit met die bal. Ja, goed zo, even achter de dame. Ja. Hollander. Kom op. Ja, weg met die bal. Kom op. Kom op. Ja, kom op, Boukje.